Felly'n swydd I fydde I groesawu'r ysgolion a'r grwpiau ar y bysys ac yna mynd yn nhw I llety, cyfarfod wedyn gyda rheolau a chroeso a sicrhau bod pawb wedi setlo, cyn wedyn I gethin gymryd drosto. Bydden ni'n sicrhau bod y staffio y gweithgareddau I gyd wedi cael ei gwneud. Bydden ni yn trosglwyddio unrhyw gwybodaeth bwysig i'r staff gweithgareddau cyn bydden nhw'n mynd mas i'r gweithgaredd I gwneud y gweithgareddau gwahanol sydd gyda ni yma. Felly, pob bore fydden ni'n paratoi gweithgareddau yn barod trwy'r dydd I gyd a hefyd fyddwn ni'n gwneud daily checks yn neud siŵr bod popeth yn oreit so ni'n gallu rhedeg popeth yn iawn a'n daclus trwy'r dydd. Roli hwnna cael ei gwblhau, ni'n cael grŵp o blant o ysgol, ni'n cymryd nhw rownd y gweithgareddau a neu'n siŵr bod nhw'n joio. Es I chweched dosbarth am 1 flwyddyn yn Aberystwyth a nes I teimlo fel bod e ddim I fi. A wedyn nes I weld bod swydd yn mynd mas I weithio fan hyn, a nes I treol mas amdano fe a ges I fe. A hefyd mae fe'n agos I gytres, mae fe'n agos I mam, ond fi'n byw ar y safle achos bod fi ddim yn treifo. A mae fe'n lyflu, mae fe'n agos I pawb a mae pawb yn dod ymlaen efo'i gilydd. Rhywun peth a fi, really, nes I gadael prifysgol ar ôl cwbl o fisoedd yn gwybod bod e ddim I fi. A o'n i'n gwybod bod cwbl o ffrindiau yn gweithio fan hyn. A dreies I am swydd yma ges I fe, a fi'n mwyn lwcus iawn aros fan hyn wedyn am cwbl o mlynyddoedd a gweithio. O'n i'n joio yma pam ddes I yma fel plentyn a o'n i'n meddwl os bod fi wedi joio'r profiad fi moyn roi'r profiad yna nôl I blant. Hefyd mae fe'n lleol iawn I mi a mae fe yn ardal Gymraeg. Ie, sy'n lot o waith papur I wneud yn y swydd. Cael lot o qualifications gwahanol sydd yn helpu ni os ni eisiau symud ymlaen yn y gyrfa yn y sector yma. Mae'r iaith Gymraeg yn ganolbwynt i'r Gwersyll ac hefyd i'r Urdd. Mae pawb sy'n gweithio ar mudiad yn siarad Cymraeg. Dyn ni'n cael staff sy'n dechrau fan hyn ddim yn hyderus yn siarad yr iaith, ond wrth I trochi nhw, wrth I arwain nhw, mae syndod pa mor gyffyrddus a pa mor gyflym maen nhw'n dod I ddefnyddio'r Gymraeg yn ei sgyrsiau dyddiol. Dyn ni'n cynnig cyfleoedd I ieuenctid yr ardal a thu hwnt. Mae yna gyfleoedd ar draws Cymru I fod yn brentis yma yn y Gwersyll ac hefyd yn y gwersylloedd eraill hefyd. Cyfleoedd arall sy'n gael yn y Gwersyll, mae da ni staff fel nath Neri sôn prentisiaeth, mae da ni swyddi llawn amser yn dod yma yn y gweithgareddau, ond yn hefyd mae da ni staff achlysurol, so staff sydd dim ond falle yn gorffen ysgol neu dal yn yr ysgol ar gael ar penwythnosau, so mae da ni gwahanol fathau o gwaith yn y Gwersyll. Felly mae'r swyddi yn cael ei roi ar y cyfryngau cymdeithasol y Gwersyll, ond hefyd mae ar gwefan yr Urdd, felly mae cyfle I unrhyw un I weld pa swyddi sydd ar gael yma. Dyn ni'n ffodus iawn hefyd, dyn ni yn cynnig cyfleoedd gwirfoddoli yma ar rhedeg rhaglen ar gyfer swogio, sef y swyddogion sydd dros 16 oed. Maen nhw'n dod at ein gwersylloedd haf ac mae'n gyfle da iddyn nhw I roi lawr ar eu CV ar gyfer mynd I prifysgolion, colegau neu swyddi eraill. O'n brofiad I yn y Gwersyll, dechreuais I yma nôl yn 2017 fel prentis ar y gweithgareddau. Wedyn, unwaith I fi wneud 2 flynedd hwnna, nes I mlaen I gael swydd llawn amser ar y gweithgareddau. A wedyn yn yr 2 blynedd diwetha, dwi wedi symud mlaen I fod yn un o'r rheolwyr ar y gweithgareddau. Felly mae'n dangos bod yna patrwm I gweithio ffordd I fyny yma. Agorwch eich meddyliau, peidiwch â fod yn gyfyng I un syniad wrth ddod I weithio ar Gwersyll fan hyn. Dych chi'n cael profiadau I ddysgu saethyddiaeth, cymorth cynta, dringo, sgïo. Ac yna, o fanna, mae'n bosib I chi fynd ymhellach yn eich gyrfa a dewis eich maes eich hunan.
Tip fi i unigolion sydd yn siŵr yw edrychwch tu fas y bocs, dyw rhywbeth ddim i bawb a mae digon o opsiynau i gael mas na i chi wneud. Os dyw plan A ddim yn gweithio gyda plan B neu C falle. Mae digon o opsiynau mas na. Os chi jyst yn edrych, sy'n rhaid iddo fe fod bod chi'n mynd i brifysgol neu aros yn ysgol even os chi'n cael apprenticeship neu rhywbeth fel la. Mae'n grêt. Un mantais da yw bod yn agos fy nghalon ni a bod ni gyd yn cymuned clos iawn. Hefyd mae pobl yn meddwl bod rhaid chi trafeilu bant i gael opsiynau gwahanol i weithio, ond mae opsiynau i gael o le chi'n byw sydd yn dda iawn. Fan hyn mae'r teulu, fan hyn mae'r ffrindiau. Golygfeydd godidog gyda ni yma yn Llangrannog, gyda ni'n ffodus iawn o gael ardal ysblendid iawn.